This is a group of Thai farmers involved in their daily activities. They are discussing production and marketing experiences, current prices, the weather, and other usual farming issues. What is special about these farmers is that all of them have a disability. They are all proud and more self-confident thanks to a new life experience. Since February 1999, 49 men and women disabled farmers from northeast Thailand have been selected to join a 2-month training program in mushroom cultivation. This program was designed by the United Nations Food and Agriculture Organization in collaboration with the Department of Public Welfare of the Ministry of Labour and Social Welfare in Thailand. The innovative program offers new training opportunities for disabled farmers at the Ubon Ratchathani Training Centre. And so he has no problem setting up a mushroom house. Joanne and Satit, 2 FAO project consultants, carefully selected the potential trainees through personal interviews to ensure that each candidate would be strongly committed and capable for the intensive training and to ensure full support of their family. One of the most challenging tasks in this training is to overcome the feelings of hopelessness and loneliness and to open up their minds to discover their own capabilities for using new opportunities to learn new skills. Therefore, the first week of training was dedicated to special motivational sessions, which mentally prepares trainees for a change in attitude towards new challenges. Oradi Silachai, the 20-year-old daughter of a Thai farmer, is confined to a wheelchair because she lost the use of her legs as a result of a car accident a few years ago. Today, she works as a mushroom cultivation trainer at the centre. เข้ามาวันแรกก็ไม่คิดว่าจะอยู่ถึงทุกวันนี้เพราะว่าเราแบบไม่รู้เราทำอะไรไม่ได้หรอกคิดว่าอย่างนี้เพราะว่าทำเหตุก็ไม่รู้จะไปเขียนอะไรทำก่อนคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบยากๆใช่ป่ะเราคิดว่ามาสนุกแค่แบบวัน2 วันเราก็จะกลับทันทีเงี้ยว่าอาจจะมาช่วงอบรมจริยธรรมมันจะมีกิจกรรม3 วันแล้ว3 วันเราก็กลับแล้วบอกเงี้ยเราทำไม่ได้หรอกจะคิดอย่างนี้ไงแล้วบอกก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเรื่อยๆว่าก็เลยคิดว่ามาสนุกแล้วก็จะกลับบ้านไปอยู่บ้านแค่นั้นเองแต่พอมาทำที่นี่จริงๆมันคือแบบมันมีอะไรที่แบบท้าทายให้เราแบบว่าเราจะต้องแบบเข้าไปหามันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะมีอะไรให้เราคิดมีอะไรให้แบบเราต้องแบบทำอยู่ตลอดเวลาแบบมันจะกระตุ้นเราแบบให้เราแบบเริ่มมีความหวังที่จะทำอะไรสักอย่างในอนาคตหลังจากจบโครงการ ใครอยากยกเท้าขึ้น Motivational sessions create the right environment to be more open with themselves, to others, and the opportunities offered for people with disabilities. They learn that if they set their minds to it, they can do what they want to do. ไหนลองแสดงภูมิปัญญาหน่อยนี่เห็นไหมเพื่อนเราคนนี้มีความสามารถใช่ไหม Every morning, Sang will get up at dawn to harvest mushrooms and sell them at the morning market. Sang is one of the former trainees that was selected to become a trainer at the centre. He and his fellow trainers are responsible for administration, production, marketing and maintenance of the mushroom farm. They also acquired innovative technology in food processing with the support of the Post-Harvest FAO Regional Office in Bangkok. ก็ภูมิใจที่แบบท
ทางโครงการเขาแบบคิดที่จะก่อตั้งเรื่องฟาร์มเพราะตั้งแต่เริ่มมาเรียนก็ไม่นึกว่าทางโครงการ FO เขาจะให้มีการทำงานฟาร์มโดยใช้คนพิการที่แบบจบแล้วบริหารงานกันเอง ก็ไม่เคยคิดตรงจุดนี้ที่ได้มาทำตรงจุดนี้ด้วยก็นึกว่าแค่เราจบไปก็คือไปทำที่บ้านเดินไม่ค่อยสวยก็ภูมิใจตรงนี้ที่เขาแบบยังเห็นความสำคัญตรงที่ว่าจะให้คนพิการเขาไว้ใจไงเขาแบบให้ความไว้วางใจว่าจะทำงานฟาร์มนี้ One part of the success of the training is because disabled trainers know very well what the needs of the trainees are. Furthermore, the trainees will feel closer to the trainers, having so much in common. The 60-day training integrates a necessary amount of theory with more hands-on experience. Learning by doing remains the best way to acquire the skills to become successful mushroom producers. เป็นแม่ร่างกายพิการแต่ผมไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตคือมือก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะครับนี่คือมันหักแต่ผมใช้ตีน2 ตีนนี่จับถุงและใช้มือดึงคือใช้คีบนี่ใช้ตีนให้มีประโยชน์พอใช้ตีนคีบและเหยียบหนึ่งแล้วใช้มือดึงค่อยหมุนรอบไหมมันก็จะประสานกันได้ดีคือว่ามือเดียวนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์หลาย The proper time for inoculation is in the morning before sunrise. The room must be very clean to avoid contamination. The mushroom house must be constantly monitored for fungi, plant diseases and pests. The bags need to be cleaned every day while mushrooms incubate until the bags are opened. Humidity must be maintained by regularly spraying water in the mushroom house. Mushrooms need to be harvested at least 2 to 3 times per day. The actual picking and selecting must be done carefully and hygienically. The most important thing to create the project is to love the project and also love their work. Like when we teach our trainees, we try to tell them or suggest them to love mushroom. When you grow mushroom, if you love mushroom, the mushroom will coming out to waiting for you in the morning, in the afternoon, or the whole days. So it means that love, you really love in your work, and that will be make the successful. The mushroom farm at the Ubon Training Centre has all the facilities and equipment of a commercial medium-scale mushroom enterprise to accommodate skills training for disabled farmers. These adaptations are quite simple and low cost, yet they offer considerable advantages for disabled farmers. Doors and aisles need to be wider than average to accommodate wheelchairs. Mushroom racks and pasteurisation chambers are lower than standard to allow access to people in wheelchairs. Since most of the trainees will start their small mushroom house near their homes, the training centre also developed appropriate technologies to be used by the trainees. During training, they are taught how to build small mushroom houses with local, low-cost materials. In the village, these mushroom houses can be built at a low cost with the proper amount of light, humidity and ventilation. This pasteurisation chamber, an essential element in the making of mushroom bags, is a good example of adapted technology. Sangpet Tumdee has problems with humidity and with the pasteurisation. ตอนแรกๆนี่เราผสมเปียกมากเกินไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ลดป
ริมาณน้ำปริมาณความชื้นลง แล้วก็ควบคุมตรงถังหนึ่งนะฮะจากตอนนั้นเราใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงแล้วก็เพิ่มเป็น3 ชั่วโมงกว่าค่อยเปิดถังแล้วก็เก็บออกมาค้างคืนไว้1 คืนแล้วก็ต่อเชื้อ Most trainees are now successfully growing mushrooms at their farms and have gained a great deal of confidence. The FAO Rural Development Regional Office also prepares farmers to become entrepreneurs. As entrepreneurs, they become active members of their families and communities. They are now recognised as full participants in society. Some years ago, Supon Noi Wong was an overseas worker. Following a leak of nerve gas in the factory, his legs became weak and was promptly fired from his job because of his disability. Today, he has reached economic self-reliance as a full-time mushroom farmer. He has 2 mushroom houses which can contain up to 4,000 mushroom bags, resulting in a steady income of around 600 baht per day, or about $15 US. แต่อย่างการครอบครัวนี่เมียทั้งแม่เฒ่าทั้งพ่อตาแม่ยายนี่ซอยเบิดทุกคนครับซอยเบิดผมจนดีใจจนน้ำตาออกพวกพ่อตาแม่ตาเพิ่นซอยเบิดทุกคนว่าเห็นอาการว่าเจ้าของเป็นแนวนี้พวกลุงพวกเต่านี่แย่งซอยดีครับผมหนวดปลื้มใจนี่ว่าสิท่านลุงซอยแนวกิจการผมคิดว่ากิจการก้าวหน้าอยู่ผมคิดว่าท่านลุงซอยลุงพอซอยเนื้อซอยแห้งพวกลุงพวกหนาขึ้นไปผมว่าอันนี้ผมคิดว่าดีครับได้ดีเฮ็ดหน้าเครื่องนึงก็ทอเฮ็ดทีนึงครับทอกันคนได้คนดีท้ายผมยอมรับอยู่ก็ความรักษาเฮ็ดครับของมันนี่กันรักษาอะไรก็เดินก้าวหน้าไปกันรักษาบ่ได้เป็นว่าเก็บตัวนึง2 เทื่อนี่ก็ตึกนอกเลยผมว่าจังซั่นทำนอกผมดุนแดกนี่ผมผมพยายามเมื่อนึงผมออกจากโรงเฮ็ดจักเม็ดผมจะดูแลอยู่ผมอยากเกิดนอกเกิดนึงคือเจ้าคืออาจารย์เพิ่นสอนมานะผมคิดว่าจังซั่น Suna Salsuwan regularly joins his family in the rice field, although the work is very hard on him. He built a small mushroom house near the family home, where he is successfully growing mushrooms. He sells the fresh mushrooms on the local market, where they are in great demand. ก็ว่าฉันเอาเสียแม่ดีใจผมได้ไปร่วมใจกับลูกชายผู้นี้อย่างบอกว่าอะไรแม่ก็ดีใจแต่ว่าอย่างแม่ได้ขอบครัวได้ซื้อนั่นซื้อนี่กินค่าอาหารค่าไฟก็ได้ใส่ Suna himself says this is the best thing that ever happened to him. Even though his farm is small, it generates a steady supply of supplemental income and food for the family. Prap Muan lost both his legs in an accident at the worksite. Darat has one paralysed arm due to a car accident. After this unfortunate event, she was deserted by her husband, leaving her to care for her 2 children. Pramuan and Darat met during training. They started a joint mushroom enterprise and then married. They can now provide for their family. ที่เรานึกอยู่ทุกคนคงรังเกียจเราเนี่ยไม่กล้าที่จะรักใครจะมามีความรู้สึกช่วงจบเนี่ยแล้วมันจะมีมาหน่อยมันจะผิดหน่อยนึงก็ต่อไปก็ผมได้มาอยู่ที่นี่ก็ได้มาร่วมชีวิตกับร้านนี้ก็พยายามที่สุดนะอาจารย์ก็ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ขอให้ร่างกายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็พึ่งซึ่งกันและกันได้บางอย่างที่หนูทำได้บางอย่างที่เขาทำได้ก็เราก็ช่วยกัน
สมานกันว่างั้นเถอะ มันไม่ได้แยกหน้าที่ของสามีภรรยาไม่ได้แยกเลยอย่างก็ เราจะ อ ร่ว ย่าม งเช่ กัน นเลย ทำกับข้าวนี่ก็เนี่ยผมก็แขนเดียวทำยาก ทำไม่ ก็ ได้ ผมก็กับน้าช่วยกันกับน้าผู้หญิงน้าผู้ชายก็ช่วยกันกับพ่อด้วย ไม่ไม่ได้แบ่งหน้าที่กันเลยใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปซักเสื้อซักผ้าน้าก็ช่วยแฟนผมก็ยากบางทีผมก็ถ้าว่างผมก็ทำก็ ไม่ได้แบ่ง ส่ ว่า วนมากจะเป็นถ้าผมจะใช้เขาเดินแทนเวลาผมถอดขาแล้วก็เดิน At 5 o'clock in the morning, a group of 3 mushroom growers, Sawang, Pramuan and Darat, bring their mushrooms to the village market. They sell their mushrooms in less than an hour, more than 13 kilos. It is very important that trainees develop marketing skills. They learn how to avoid market saturation and to understand seasonal price fluctuations, as well as the differences between mushroom quality and species. Sang Hatawong is both a trainer at the centre and a mushroom entrepreneur. He transferred the know-how to his family and friends. กิโลนึงพอดีให้มันได้จังสี่มันจังมาตรฐานนะ แนะนำเฮ็ดมาให้ก็ได้เลยว่าติดขึ้นกระซำเพิ่งท่าใจเพิ่นที่กลางติดตามมาให้น้องก็จังเลยติดขึ้นไปบ่นึกว่าพันมาเพิ่นสิไปจังได๋มาจังได๋พ่อแต่แม่อยู่ร่วมอีหยังมาสู่ครอบครัวไปผูกเฮ็ดนี่ก็ดีขึ้นหลายเติบขึ้น ฟังนี่ก็เจ็บได้ล่ะครับนี่เจ็บได้เจ็บได้ งั้นไหนวงจักบาทนี่ยัน5 บาทวงน้อยนะ One of the advantages of growing mushrooms near the home for a woman is that it can be combined with other farming and household activities quite easily. ทำเห็ดนี่มันเป็นธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันก็ดีเหมือนกันค่ะอย่างน้อยเราก็เอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นเพราะว่าทำเห็ดเนี่ยเราเข้าโรงเสร็จแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ต้องปักปีนี้วันคืนอะไรอย่างเงี้ยดูแลบ้าง แต่ก็ไม่ทั้งวัน On the 17th of October 2000 marked the handover of the project from FAO to the Department of Public Welfare. It was also the opening of the 3rd Mushroom Cultivation Training Program. The experience gained from the first 2 training cycles enabled the Department of Public Welfare to take over the mushroom production training, independently from any FAO financial or technical support. As a result of the FAO training activities, over 70% are now successful mushroom entrepreneurs, and it is hoped that this percentage shall be maintained. She explained that this site is a mycelium. Obviously, when we want to make a country or a region free from hunger, we must make it sure that the region is also free from poverty, because the food security has the elements of not only production, but also the access to the food which is produced in the countries. Therefore, poverty alleviation becomes an integral part of the total effort of FAO. What most strikes me is the self-confidence of the trainees, which is essentially a product of 3 months training. And after that, a couple of months first trials. It is wonderful to see how they know that they are equal, they can be equal, they know how to do things, solve problems, and in effect, 3 of them married, and this is a good expression of self-confidence, and they married not just to marry, but to be entrepreneurs and to contribute to family income. So that is really something wonderful. ที่โครงการนี้นำเข้าไปเพราะโครงการนี้มันนอกจากได้อาชีพแล้วมันจะได้การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สู่ชุมชนและเป็นแม่แบบของชุมชนทำให้คนพิการได้รับการดูแลอย่าง
อย่างดีและเป็นที่ยอมรับของสังคมขึ้น นโยบายแผนงานของเรานะเราคิดว่าโครงการนี้ต่อไปเนี่ยนะคะจะต้องดำเนินการโดยคนพิการนะคะไม่ใช่เป็นของภาครัฐแต่ว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยภาครัฐโดยกรมประชาสงเคราะห์เนี่ยนะคะร่วมกับทางจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็หมายความว่าให้เขายืนอยู่บนขาของตัวเองได้หมู่กันได้แล้วก็รักกันเนี่ยไม่ต้องถือสา As at previous opening and closing sessions, former trainees are invited to facilitate group exchange experiences and to benefit from mutual advice and encouragement. พูดไม่ถูกเลยนะนี่ขนาดพูดไม่ถูกนะเนี่ย คิดว่าจะรวมกลุ่มกันแบบประมาณ5 คนแล้วจะทำให้ครบวงจรคือตั้งแต่ทำเชื้อเองเปิดดอกแล้วก็ทั้งแปรรูปด้วยก็จะแบ่งกันแต่ละฐานก็พี่เขาจะให้ทำเชื้อนอกจากนั้นเขาก็จะดูแลเรื่องก้อนเรื่องอะไรแล้วก็จำหน่ายก้อนเชื้อจะมีโครงการอะไรอาหารกลางวันเด็กเชื่อเราก็จะเข้าไปตรงนั้นแล้วก็จะให้ก้อนเข้าไปแบบไปเปิดดอกสอนเด็กๆนักเรียนอะไรเงี้ยก็ทั้งกลุ่มแม่บ้านด้วยแล้วก็ทุกจุดที่เขาต้องการ Today, we see a picture of self-confidence and dignity of these disabled people. They have seen the results of their accomplishments. It is hoped that the seeds of success for this small group in Thailand will spread out to the disabled in neighbouring countries. The disabled, a group that is not always directly visible.